أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. Хьоме махкахой. Тахана хӀокху деношкахь 20 шо кхочуш, Оьрсийн пачхьалкхо нохчийн къоман дуьхьала хӀокху дуьненахь цхьанна а пачхьалкхо ца бинчу тайпара къиза тӀом болийна, и къиза тӀом дӀабаьхьна. Тахана вай билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? ХӀокху тӀамехь дӀакхелхина нах, церан тӀаьхьа бисина болу тӀаьхье бераш, байлахь дисина бераш, бисина Ӏаш болу зударий, дай-наной доьзалех дӀакъаьстина. Шуьга массаьрга а суна тахана ала лууш дерг, оцу АллахӀ Дала декъал бойла вай дӀакъаьстина болу, хӀокху тӀамо вай дӀахӀаллакбина, хӀокху тӀамо вайх къаьстина болу вай гергарнаш. Массарна а шуна ийманца Дала собар лойла, везан Дела. Тахана вай хаа дезаш дерг, вайга тахана далуш дерг, вайга тахана далун дерг и хӀун ду? И хилла волу тӀом, и нохчийн къоман тӀехь латтийна йолу харцо, и къизалла, цхьа а хӀума а ца хиллачу тайпара и да а ца дойтуш, иза дагахь латтар, иза дуьнене кхайкхадар, тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьене шо-шаре даларх диц ца долуьйтуш, хан-зама яларх шира ца долуьйтуш, вай турпал кӀентий, Далла дуьхьал бахана болу, оцу тӀамехь дӀакъаьстина болу турпал йижарий, вай мехкан мех болу къонахий, оцу гӀазот тӀамехь нохчийн къом а, нохчийн маьрша а паргӀато къуьйсуш, нохчийн къом, нохчийн мохк паргӀатбаларе, паргӀатбаккхар дуьхьа шайн синош дӀабелла болу и кӀентий, и йижарий, и къонахий, уьш вай биц ца бар. Иза вайга муха далур ду? Иза вай хӀун дича хир ду? И дера хир ду, тахана вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхьенна, вай и хиллиг, леллиг ма-дарри, цхьа а хӀума кӀел къайладахьа а ца гӀерташ, хилла долу хӀума бакъонца вай и ваьш тӀаьхьене дӀакхачадахь. Вай массо а хӀума хаза дан гӀертахь, вай массо а хӀума нийса дар бахахь, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна вайгара дийлан долчу гӀалатех цара оцунна тӀе тидам бохуьйтуш, и хиллиг, леллиг массо а хӀума харц агӀор тодар ду шуна. Нагахь санна вай хиллиг, леллиг ма-дарри, хилла долу гӀалат ца дан деллиг, хӀумма синош ца кхоош, вай нах, вай къонахаша шайн синош дӀа а луш, ларийна йолу маршо, паргӀато, оцу луьрачу паччахьца, пачхьалкхица вай дӀа а баьхьна болу тӀом, иза вай вешан тӀаьхьенна ма-дарра бовзийтахь, и царна даг тӀехь латтахь, и тӀаккха вай леллиг, хиллиг эрна догӀур дац шуна. ТӀаккха тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна дуьсан дерг хӀун ду? Дуьсан дерг бакъдерг ду царна вай дита дезаш дерг. Бакъдерг хӀун ду? Нохчийн къомо шайн маршонехьа болу къийсам цхьана а тайпана корта охьа а ца таӀош, шайн синош а ца кхоош, шайн даьхний а ца кхоош, и къийсам дӀабахьар. Уггар мерзачарах, уггар тоьлла болчу нохчийн къонаша, уггар мерзачарах шайн дахар дӀадалар. Оцунна тӀехь вай вешан тӀаьхье кхиъехь, оцунна тӀе вай вешан тӀаьхьа тӀекхуьуш болу кегий нах, оцу тӀехь церан ойла а, кхетам а нисбахь а, царна а атта хир ду шуна хӀара тӀейогӀучу заман чохь нохчийн мохк паргӀатбаккха а, нохчийн къам паргӀатдаккха а, вай нохчийн мехкан дай а хилла, вай пачхьалкх кхолла а, дуьненахь вайн дайша сатийсана болчу Ӏалашонийн нохчийн къам дӀакхачадан. Тахана вуно дукха чӀогӀа хала ду, со кхеташ ву наношна, йижаршна, майре дӀабойла бисинчу зударшна, дай дӀабойла дисинчу байшна, тахана и хиллиг, леллиг харц деш, иза дастам доккхуш, и сийсаз деш, цхьа тоба ю Нохчийчохь гӀаьттина, цхьа тоба ю тахана къоман эс дӀа а оьцуш, хиллиг, леллиг харц агӀор тидийта гӀерташ арабойла. Амма ас Делаца чӀагӀо йо суна, шу шек довла ца дезаш дерг цхьа хӀума ду шуна. Иштта кхин тоба а ю шуна хӀокху дуьнен тӀехь, оцу хиллачунна, леллачунна нийса мах хадор болуш, и диц долуьйтур доцуш, и вай хилла долу зенаш, даржаш, уьш эрна а хуьлуьйтур доцуш, вай нохчийн къам, вай пачхьалкх, вай мохк паргӀатбаккхарехьа нийса дерг толийтархьама, оцу тӀехь къахьоьгуш, оцу тӀехь къахьоьгур долуш. Тахана суна ала лууш дерг вежаршка, йижаршка. Тахана вай Ӏедало, тахана вай правительствино беш болу болх, лелош йолу политика, иза кхачам боллуш шу цунна реза дацахь, сан тахана тӀечӀагӀдан йиш йолуш дерг, аса вай накъосташа, соьца болчу накъосташа дӀахьош берг, тахана оцу вай чохь лаьттина болу тӀема, оцу вай чохь дӀакхелхина болчу къонахий сий ца даийтий, и тӀом эрна ца хилийтий, дӀахьош болх бу шуна. Кхин цхьанна а тайпана, я тхаьшна, я тхаьшна боху, тхаьшна юххехь болчу накъосташна оха кху тӀехь лоьхуш хӀума а дац шуна. Амма коьртаниг цхьа хӀума ду шуна. Уьш тахана дуьйцурш, бохурш, уьш дӀадойр ду, дуьсан дерг, хилла дерг, лелла дерг, бакъ дерг ду. ТӀаккха и бакъдерг хӀун ду? Вайн тахана тӀебеана бала, сингаттам и мел онда белахь а, вай тахана хӀокху маьрша пачхьалкхешкахь, маьрша дуьнен тӀехь, хӀокху дуьненан Ӏилманах пайда а оьцуш хьалакхуьуш, маьрша тӀаьхье хилар. Оцу маьршачу тӀаьхьено тахана нагахь санна вайна шаьш муьлш ду диц ца далийтахь, оцу тӀаьхьенех вай къоман кхане хиг хилар. Амма нагахь санна тахана вай цхьа жимма синкъезагалла а гойтуш, ваьшна болчу аьттонна и вешан тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье тесна йитахь, и яйна тӀаьхье ю шуна, тӀаккха вай мел елийниг эрна ду шуна. Со тешна ву, тахана болуш болчу дайша, наноша, кхузахь хьалакхуьуш долу чкъор, кхузахь хьалакхуьуш болу куьйгийн нах, шаьш муьлш бу а хууш, шаьш мичара хьабевлла а хууш, нохчийн бух тӀехь, нохчийн доьналлин истори тӀехь, бусалба динца, ийман тӀехь и нах кхиург хилар, и чкъор кхиург хилар, и чкъор, и нах юха вай ДегӀастан чу юха а бирзина, цара оцу махкан дола а деш, нохчийн къам ирсене кхачорг хилар. Оцу АллахӀ Дала вай леллиг, хиллиг эрна ца дайта, и леллиг, хиллиг эрна ца хилийта, хӀара некъ чекхбаккха Дала ийманца, доьналлица собар лойла вайна, хьекъал лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.